এক সময় ভগবান বুদ্ধ শ্রাবস্তির জেতবনে অনাথপিণ্ডিকের আরামে অবস্থান করছিলেন। সে সময় আয়ুষ্মান গিরিমানন্দ ভান্তে অত্যধিক অসুস্থ হয়ে পড়েন। তখন মহাকারুণিক বুদ্ধ আয়ুষ্মান আনন্দ ভান্তেকে 10 প্রকার সংজ্ঞা সম্পর্কে দেশনা করেন এবং সেই 10 প্রকার সংজ্ঞা অসুস্থ গিরিমানন্দ ভান্তের নিকট গিয়ে আনন্দ ভান্তেকে পুনরায় দেশনা করতে বলেন। অতঃপর আনন্দ ভান্তে ভগবানের নিকট এই 10 প্রকার সংজ্ঞা শিক্ষা করে আয়ুষ্মান গিরিমানন্দ ভান্তের নিকট যায় এবং তার নিকটস্থ হয়ে তা পরিভাষণ করেন। এবং আয়ুষ্মান গিরিমানন্দ ভান্তে যখন তা শোনেন, তৎক্ষণাৎ তার রোগ উপশম হয় এবং তিনি রোগ হতে অব্যাহতি লাভ করেন। এভাবে আয়ুষ্মান গিরিমানন্দ ভান্তে রোগ হতে মুক্তি লাভ করেন। সেই 10 প্রকার সংজ্ঞা সম্পর্কিত মহাফলদায়ক গিরিমানন্দ সূত্র পাঠ করছেন অরণ্য বিহারী ভদন্ত শ্রদ্ধেন্দ্রিয় ভিক্ষু মহোদয়। এই সূত্র শুনবার ফলে সকলের 10 প্রকার সংজ্ঞা জ্ঞান উৎপন্ন হোক, রোগ ব্যাধি জরা দুঃখ থেকে সকলেই মুক্তি লাভ করুক। Thero yaṃ Girimānando Ānandatherassantikā sutvā tasmiṃ khaṇe yeva ahosi nirupaddavo. Dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷhagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko dukkhito baḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamato anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā vāsayāsi, ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipassambhiyā. Katamo dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratisaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasatīti. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcupādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpaṃ anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavāsaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahu dukkho kho ayaṃ kāyo bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sesarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo kaso saso pinaso ḍahu jharo kucchirogo mucchā pakkhaṇḍikā sūlā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddu kaṇḍu kacchu rakasa vitacchikā lohitapittaṃ madhumeho aṃsā pilikā bhagaṇḍalā pittasamuṭṭhānā āvādā semhasamuṭṭhānā āvādā vātasamuṭṭhānā āvādā sannipātikā āvādā utupaриṇāmajā āvādā visamaripariharajā āvādā upakkāmikā āvādā kammavipākajā āvādā sītaṃ uṇhaṃ jigacchā pipāsā ucchāropassaboti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti vyantikaroति anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti vyantikaroति anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti pajahati vinodeti vyantikaroति anabhāvaṃ gameti. Uppannupanne pāpake akusale dhamme nādhivāseti pajahati vinodeti vyantikaroति anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabba saṅkhārā samatto sabbūpadhipaṭinicchaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabba saṅkhārā samatto sabbūpadhipaṭinicchaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhasaññā. Katamā cā nanda sabbaloke anabhirati saññā. Idhānanda bhikkhu ye loke upayupādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahantu viramathena upādiyantu. Ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhirati saññā. Katamā cā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi aṭṭhiyati hārayati jiguccati. Ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cā nanda ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Abhippamādayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamādayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sace kho tuvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāsiyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvāsu ābādho ṭhānaso paṭipasambhiyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasa saññā uggahetvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimānandassa imā dasa saññā avāsi. Atha kho āyasmato girimānandassa imā dasa saññā sutvāsu ābādho ṭhānaso paṭipasambhi. Vuṭṭhā hi cāyasmā girimānando tamhā āvāda. Tathāpahīno ca panāyasmato girimānandassa so ābādā ahosīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā sokā bhayā antarāyā upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti.